кайтарман киңе берей заман илһам биргән изге төягем тәүге ярды эделеп һөйгән һымак һине һаман эделеп һөямен. Иткәтеше халы хакмар буе бөркет куныр кая таударым йөрәгемдә ярмың булып агыла сидердердә йыелган агзарым мин кайтырмын һиңә берәй заман илһам биргән изге төягем тәүге ярды эделеп һөйгән һымак һине һаман эделеп һөямен.